Kok rok nini masongo sa saka. Sana hinwi tongmani no. Ta kapdi, nwng je kapal kwlaima sadi. Sana hinwi tongmani no ang lachiwi o tandi ni phungo khe ang phasi chakha. Hwnkhe masong ano nugwi ano banchi rikha. Ano doctor rogo twlangkha. Twlangkhe akonwi ang kisa hamma hai wngkha, hwnkhe ang uansukha, ang tei thwiliya hinwi ulo ang thwitha hwnkhe bo mukto wngnai si. Nwng tak tamo nai? Ang tak bono case naio. Saja sasti rwna muchungo? Nwng je nono rape khainai ni borok bini bihik bwsa gwnang da? Bini bihik bwsa tongo. Bwsa khorok bwswk? Bwsa khe wngya kho, bihik bwkha kotor. Bihik bwkha kotor? Hwnkhe nono dogano, dogan khulok phaidi hinwi manwi twlangna hinwi hinphuru khai nini masong no kwrwi da? Ihi, masong dai sori hamya hinwi daino naina thango. Ang saichung thango, bo dogan khulok phaidi hino, hwnkhe ang manwi rina thangkha ta bono dogano. Manwi rina thangphuru khai? Bo ano twlang thangkha ta, kwbagwi wngkha totra o yak riwi twlango, ang chirikhok chirikhok maliya, sebo totra o.